Ceux-là de la lumière dans l'obscur des temps. Qui l'eût dit? Qui l'eût cru? Là-bas, exterminé. Et toi, ici, comment te sens-tu? Sans réponse, juste une moue, la commissure des lèvres au bord du spasme, une douleur à se porter, se supporter comme remisée parmi des sujets perdus, lorsque s'ouvre l'horreur sur le réel, et plus aucun imaginaire d'apaisement ne s'offre en emprunt. Depuis des lustres, à force de cérémonies du souvenir, à force de répétitions de devoirs de mémoire, la question se lève. N'est-ce pas seul l'oubli qui se garde en tête, tandis que vogue la mémoire sur ces trous béants comme la mort enjambe ses fauchés? Les dieux eux-mêmes ne font plus face à la catastrophe. Ils fuient l'éternité qu'on leur prêtait pour blanchir les crimes. Crimes de guerre, crimes contre l'humanité, crise d'humanité sur le chantier de destruction de la lumière, dans le concert des drones, le tumulte et les bombes. Qui l'eût dit? Qui l'eût cru? Eux là-bas, sous les ruines. Toi, comment te sens-tu? Loin, loin de la scène de meurtre, si près de l'impuissance à se mettre en travers, seul au milieu de la multitude, seul sous le poids de s'ignorer soi-même en sa révolte, seul à compatir, à attendre et patienter d'effroi un autre jour. Là-bas, le jour est déjà là, à contre-jour des lueurs de la lamentation, à contre-temps des images qu'on sait des naufrages de tout espoir sur la terre. Ceux là-bas que la guerre sauvagement meurtrie le disent, le croient, le crient. Autre jour est ce jour même, en chaque instant de survivre au désastre, en toute urgence à déjouer l'aléatoire, à s'écrire dans des gestes qui décident pour chacun de sa propre destinée, car il en va de la verticale intérieure de tous, pénétrant l'irréductible appétit de vivre, vivre libre sous abri d'aimer une étoile, dans le plus petit fragment de ciel entre les bombardiers. Ceux-là dont la lune éclaire au bout de leurs doigts l'indomptable tracé d'horizon, ceux-là que chaque battement de cœur conquis sur la mort voit consumer l'idée d'exode. Ceux-là, aux traits burinés de faim, aux lèvres gercées de soif, aux yeux vidés d'avenir, portent le regard du plus aimant tourné vers le pays. Leur dépouille fixe le point de fusion entre l'histoire martyre et une clé dans les décombres. Dressés à l'espérance, le poing serré, berçant le poème de l'aube, ils font recel d'un secret d'éternité d'enfance radieuse, coude à coude, dans l'abondance du grand ouvert. Qui l'eût cru? Qui l'eût dit? Par le piètre brouillard qui assaille nos jours ordinaires, dissipe les consciences, nous tient reclus dans un morne silence. Ceux-là, là-bas, les pourchassés du lointain Canaan, bouleversent le cauchemar des chiffres jusqu'en l'intime de leurs dépouilles. Ils puisent dans leur douleur le souffle ténu d'un verbe qui sur les barbelés nous appelle au rendez-vous du gai savoir de leur aimer librement la vie, aimer indéfectiblement. C'est à lire aujourd'hui les poèmes palestiniens écrits sous les bombes, et pour chacun dans son urgence de crier sa peine,
mais son espoir aussi à notre communauté humaine, que question est posée. Comment être présent à ce courage, raisonner de cette puissance aimante, poétique de la vie. En référence, que ma mort apporte l'espoir. Poème de Gaza, édition bilingue arabe-français, Orient 21, Libertalia. Traduction Nada Yafi, postface Karim Katan.